Ningshilāk haira, serial number 2. Aruiva serial number 3. Serial rārāda khalei serial number 3 na. Pheichak chi, serial number 3. Thank you so much for your performance. Now we have serial number 4. Serial number 4. Ningshilāk haira serial number 4 li, mathālāk eina sāmihaira. Ara khanaowa sāda serial number 5, serial number 5. Khanaowa sāda serial number 5 na atam khuimihaoranu. Hivak hi shakchangda sopkairakta lei. Saikora pāngthem mathālāk eina rakmiserda lei. Yarui saikorana pāng kaphemilu. Serial number 5, serial number 5 li kachungkha ningshihaira. Hina ishiwui pheichak khangachang sāhaira, ashi units phangā, units phangāna mathālāk eina participate sāmihaira. Ili hānglu jisi ja saikorali first mingaihaora va. Pheichak zingkum shirinda sārālaga aja 2023 pheichak units phangā hi yanglaga akhana akhali mahenngarokmana, saikorana mathālāk eina perform sāmihaira, satisfied sākachangkhat haira. Result va judge bingwui tungli leihaira, shama declare sāmira. Judge bingna mark hi count sāmahunda leilaga, ishiwui handicraft competition wui hili athumna pāngthem khuirākahai hi, hi ithumwui mangā atung stage li leida khaleina. Chieina ishi mangāli pamda khalei, kaikhana azingli pamsālapai, atungli pamsālapai matheimana. Athumna mathānaida khuihaoki da leida khaleina. Chieina azakla Jang. Yarui, yarui athumli mihaosei. Mamihaosi khalei. Mihaosei ya. Okay, thākha Sir Themrayo Kasar, nana hi sungphang hiwui eina akha kapong khuimihaolu. Nana mik changmeithui kajiakha, Rongpa hi, as, naongarāli, naongarāli hina unghānki kajina ya hi. Ringphāhaira ya. Cho, hila khuihaira, ningshihaira. Okay. Ningshihaira. Ya maoshi ka pheisā hina. Chieina kakhaneli WS Raimeisan, District Information Officer, Ukhrul. Ana hili kālaga nawui best of the best thāda ningli, mikli kaziva chi kakapong khuimilu. Tarākha lāngdala mamimara, lupā 2000 mang e. Ai thāda nawui kapong khuikhangai. Okay, ningshihaira. Oh, awui room khuinao hila. Chieina kakathumali Leiyaphi RS, ana Executive Officer, Small Town Council, Ukhrul wuina. Cho nana shoklaga nawui ningkachāng. Lupā 2000 mang e. Kateopa hi, azakli yanglaga aruihon hi, ithumwui theithup thei hi kashaiva kukup rāda leiya. Kha hi room shaikhavaiva chop tāra. Ai, aruila kachikathāna khuingai leifu, kakhane leifi. Hāngchithei jo, ya, nana kha hāngchithei yone. Hi leifi ye. Akhava chila hāngyolo. Ai, hāngchithei, hāngchithei. Oh, haru room shaikhavai chop tāra. Okay, nathum kathumli ningshina haira. Pheisā hi chungkhangai chungngai ko. Cho, ningshihaira. Yarui nathumna khuingailāk sāra, kha thālala mangāli pamhaokida athumna ili hāngkapam hi mapampaipai thu jina ya. Ithumna akha kava khuimihaoki, akharip khuimihaoki da hāngngaida athumli mikahaina. Yarui nathum maringphā masāmilu. Ningli makapen masāmilu jo, achiva jo, athumli mikahai ko. Chieina arui hi ithum hili ringkaphā pao akha samphangda leiya. Judges bingna point hi makupnaranga da akui khida leiya. Ithum hili matakhak eina, matakhak eina mi akha rāngarumda lei ko, mi akha rāngarumda leiya. Ila kachangkhatli azakla matheilākranga, arui hili theilapai. Horyaola. Miss ka madam li ila matheiranga chieina Horyaolana laa akha sāmikida lei, laa akha ka khanikli matheimana. Ana laa sāmikida leida leiya, chieina Horyaolana stage li kālaga atam kakhuimiranu. Nathum Horyaolali azak matheira do? Matheiranga ya? Ila matheiranga. Okay. Amei Ringphāpamna tui akhamang hānghaoki ji. Zingkum tharuk President phungrā kahaili, Lungri Phungba chi hi khamahon hili participate kasā maphaningungmana. Ai ramva malemna, masāthemna, malemna, masāthemna jilaga. Aja mathānada sāhaowa chieina. Ara kum kachida, mathālāk eina continue sāvākhavai vang ina encourage kasā sāda unit chili envelope akha mingai. Lungri Phung Katamnao Long President hi vāra kharā khamiranu. Ashi kakapi kakapi kahaina. Kha aja ningtharlāk eina rāsāsei da ashili khamina. Ningshihaira. Horyaolana atam rākhuimiranu. Ramhun leilaga ina yaruili kachāda sāuke, arui Sungphangwui result chi hili declare sāthaora. First choice, first choice kakhui china first, second china second choice, second, third china third choice. Ningshilāk haira. Hello, hello. Naramwui hila khutak sānaisai. Yaothuikasei, yaothuikasei jilaga. Mangarānthula da thāda ina sākathā sāmihaoke, love song sāsālapai. Cho, mashāli do jipai sāmi. Sākatheibingnala sāngarumsa. Hello, hello. Imitna ngashāngvāda, ameina khalei ramli, ngashāngli, ngashāng, ngashāngda. Zimikna thumrot hao, ngachakyang imang kaphung hili, ngakhaoli leikashiyali, mashālido, iwui khangakao kho. Ningshi. Hello. Horyolali kachungkha ningshire, ana hili matakhak eina rālaga machihānlāksā, ithum audience binglila ana mathālāk eina perform sāmikhavai vang ningshina haire. A hi kasāva sāngaifada khaleina, a hi khain kazāda khaleina wo. Kha ishina saklāk eina request sākhui jine. Chieina anala A jikahaine. Arui Horyola hi, a hi kiki marao. Okay, a hi Tingshong naone, Tingshong yang. Nungshong jini ko, Tingshong jiva ji ko. Okay, ningshire. Arui folk dance wui result hi ithum nganāngarumhaose. Chieina Mangnao Khuichaoranglaga ashiwui judges akhana atam hi rākhuimiranu. Yāmeilu. Yāmeisei. Khipāshina first khuimarao? Iramna. Kha iram mazang. 19 VKL Cultural Dance Competition wui performance mathālāk eina sāngarok haire, phālāk haire. Leikashiya naongarābing, irangarābing, nathumwui kashap sāmikahai chiwui vang ningshishi haire, ringphālāk haire. Ara, nashiwui thuikahai zingkum khani kathumwui mamangwui motto chi khi do, ajiwuiva khi do, ajiwuiva hili pihaire, change maker. Thuikahai zingkum khaniwui mamangli nashiwui motto chi khi do? Culture my identity. Culture hina iwui identity ne chi, chi nashiwui motto de. Thākha nashina chiwui eina rophoklaga chi nashiwui identity hi kayākha improve sāhaira khala chi china akha khani hāngke. Nathumna yaruili performance kasā chili mathālāk eina sāhaire, kha nathumwui gap chi, nathum position chi mathāda mayangtheithure. Position chi yangra kho. Nawui performance, nawui identity proof kasā atam chili, hina da kasā atam chili, ningtonglāk eina ningai horchamri eina sāki kajine, shipur eina masāpaimane, kala nana performance sāda khalei chili, nawui yar manzanlaga masāzatpaimane, yarui katongana nali yangda lei. Nana sāda khalei chili, oh, ho, he, na sāda khalei chili, nawui, wui, yawui, khani chi sound akhamang eina shāki kajine. Oh, he, ha, akhamang eina shāki kajine. Chieina, nawui wuili nana, wuili pamlaga nawui, nashi kathum chi, kathum eina shāhaiakha, nawui identity chi mamashungmane. Akhamang e. Nawui identity chiva oh, kha oh sāli pamre, he kha heli pamre, nawui identity chi nashi mi kathum chi kathum masāpai. Nawui, iwui identity hina da display kasā chitharan chili, nawui uniform chi nathum ngaraikha ngaraire. Centenary haora kaji haoralo, phangyai kaji phangyailo, haora kaji haoralo, mamanāda. Kala nana performance kasā chitharan chili, nana sāda khalei chili, na khalattala penlu, yaruilila penngasaklu, penti kathei chi ithum mapenmane. Ta improve sāhaire, yang. Tarākha hāngkha naramma kathā haochi paisina da i chieina tanghaore. Hānghaoke. First hi ram ko, kakhane pa hi serial number 1. 77 out of 100 li. Serial number 2, 81, 81. Serial number 3, 85, 85. Serial number 4, 85, 85. Serial number 5, kayākha marao? 8. Laga 9 makāpai jidala. 89, 89. Chieina serial number 5, 89, ashina first position na. Serial number 3 and serial number 4, 85, 85, second position na. Serial number 2, 81, third position na. Serial number 1, 77, fourth position na. Ajawui yangsangmibing hi Mister Robin Kasar, SAUC, RK Mingting, ishi kathumna yangsangmi kahaina. Nathumna mathālāk eina sāmi kahai chiwui vang ningshilāk haira. Nathumli yāmeiranu, thuikahai kala zatvākida khalei mirin chili kapaiunglaga mathāmeida sāngasakngaiya. Aruiwui ina sākahai chili nathumli akhamang hānghao, kachungana 90% va katamnaona, local wui youth na. Chieina nathum activities, any activities, iwui sports, iwui conference, ina hi sāra kaji chili, nawui will power, nawui will power chi changda lei, chi control sālu. Nawui iwui hi sāra kaji chili nganingshingda sālu, nawui will power china nali control sāakha, na kala nawui society li na maikhayā makhuirārarmara, ningshilāk haira jo. Ara, ina shākhana. Pheichak sābing ningmang maningla judges kathumli kachungkha ningshimida lei. Athumna ithumwui khangkatamnao longbingwui vang da rālaga aja yaruiwui mangāli kala pheichak sāmi kahai chiwui vang judge sāmi kahai, judge sāmihaira athum kathumli kachungkha ningkashi phongshokda lei VK shongwui eina. Aruiva yaruiwui request sāda Miss Horyaola, Miss Horyaola nana akshida leishimida lumashanmida stage li, platform li akshida nawui atam kakhuimida shitlu da yaruina request rāda lei, ningshilākra. Langmeida units katongkhali kachishat sāda lei chiya, ishi akhama atam chiyākha sāngda maleithuda, mayarnaowui league volleyball, mayarnaowui league volleyball makupsangranga. Chieina KSU versus LKL. Hi program hi ngachang kahaiwui thili league chi ngareoluishitra. Yaruinala katom khami sāda shim mataimilu. Khangareo chi yangngarumluishitsa. 85 points each, yeah? Lungriphung and Serial number 3. Kaikhava arui pheichak chi serial wise eina mang hāngtaimida phap matāsāmara. First china KSU, KSU first, second hina Lungreiphung Katamnao Long eina Choithar Student Union. Lungreiphung Katamnao Long eina Choithar Student Union na second place na. Third place li KPSU, KPSU third place. Fourth na iram Nungshong Student Union. Kaphaning kaila sālui, okay. Hello. Veikhangwui katamnaobingna latluida Horyolali sāmiphulu kaji tharan ana mathāntup eina latluida sākhamiwui vang ningshina haira kho kaji hi hāngluishitda lei. Arui kachishat akha sāuke, Mister Luiringam, Mister Luiringam Kasarna khavao khoni shākha crown hili kharāmilu da poi. Chieina arui units wui president katonga akhashi stage li kharāmilu. Units katongawui president stage li kharāmilu. Units katongawui president stage li kathāwui lungli kharāmilu. Men's volleyball arui KSU versus LKL ngarokida leida leiye. Chieina team khani hina ready sāmihaolu. Ready sāmilaga ground hili report kharā sāmihaolu. Team khani, men's volleyball KSU versus LKL. Units wui president katongkha stage li kharāmilu. Units katongkhawui president. Units wui president bing stage li kharāmilu. Units wui president. Pheisā yaore. Units wui president bing stage li kharāmilu, pheisā yaore hari. New Life wui number 7 pa chi stage vā kharāmilu, Mister Ringphapam. New Life wui eina represent kasā striker number 7. Mirinli sopkai kathāda rākhala chi makathei mi kazangda lei. Oh, mathālāk eina yangkhuilu, hithāda rākahai chi chilaga ramli ungtamserlu. Hina yangzang kasā sāda khalei thai mi chi. Rakda khaleibing chinala kakhek masālu, thāda smart sālāk eina raktālu. Mathāmeikapta kharakpa china first na. Thāda ngaironda raklu. Nathumna huida kupla zatla hili khangkāmira. Rakta lei, rakta lei. Chakshilāk eina rakta lei. Mr. Lamso, Games and Sports Secretary, Mr. Lamso, nali darkar sādalei. Mr. Lamso nana khaokhon shāleikha, stage vā khi mai khangarei rāmilu, ningshinara. Hello. Hello. Aja ngayā hi ringphālāk kahaiya program leilei ko. Aja ngayā hi host night, 22 January 23. Kala aja ngayāwui host night hi pung 6, pung 6li haophokra. Chieina units bing, kala hiwui ngasotnaobing, ayarwui eina rāzangda khaleibingnala atam hi aware kasāmilu. Ajawui host night hi pung 6li sāra. Kala hiwui artist bing hina, ashi artist kathum leileiya. Khareli Chonchon Vara, kakhaneli Woiso Siro, kakathumali Jumping Pirates da ashi kathum leileiya.